Bahai khe norok borti wngnani thangkha tamo? Wngko, o chini ayangni Joynagar hamjwk thanai wngkoni, Bisramni hamjwk thanai wngkoni. Uko nalini buma saka, ba chini borti khaina da hinwi so, hwnkhe khaio, hinkhe nwng boro sini ba, hinkhe tei thani wngkho gana, ATM gana, phaikhe ta rwkhe phaikhe hwnkhe nukha, o ma nwng si bwlasa, hinwi ang, Mraiti nwng da, hinwi sakha nini, nini channel da tong, nwng bahai khe rang sa, tong ba se chairman sa, hwnkhe bono 5000 rang bedong mani 6000, hwnkhe 1100 admission kha, hwnkhe 1100 hwnkhe 6000 hwnkhe 7100 thangkha da. Hwnkhe 7100 hwnkhe. Bo class o borti khaina bagwi? Nine o. Chwla de bwrwi? Bo school ni? Wngko Girls Boarding ni. Hwnkhe bini wngko khe Maharani wngko khe. Da, hwnkhe twi haikha. Wngko o ang phaiwi rang kwrwng thangkha. Hwnkhe ani bwsano wngko khoknani hwnkhe ba DC rok Mraiti khokna ha nangno nadi. Hwnkhe nahasina da, hwnkhe nahadi hinwi sao. Hwnkhe naharwi haikhe, naharwi application kaisa khiklai ma nahasinai ble, headmaster no sao. Hwnkhe naharwi haikhe, hwnkhe rwphaisinai, hwnkhe rwphaisinai. Nwng rang rwma khe, nwng rang rwma khe sabno rw? Buino. Bung tamo bini? Bini bumung ang swngjakya. Koi bwswk rang rw? Bono 7100 rwkha. 1100 khe admission, hwnkhe tai khe borti ni. Borok bisingtwi. Hwnkhe tabuk norok borti da mankha sa? Mayo, borti mayo. Hwnkhe tabuk norok tamo naisa guardian wngwi? Hwnkhe chini bwsa porinani ba chwng bwsa porina nangnai ta, chwngno ma rwnai borok. Jeska phano ma rwnai chwngno. Bo parani norok? Joynagar, Uttor Joynagar ni. Nini chwrai? Tamo borok borti khai rwya ba chini bwsano. Hagra bo kwlaijak. Ang khe khatam tu kamno khuna thuka. Ang bono call khayo, call receive khaya. Phone phuru call tanu. Ani khe chana somoi kwrwi ya, ani bang kha. Ani hajar hajar rang tongma ba ang nono call khaini muchungnai hwnkhe. Nwng bai khe ano sanu na simi rwui hwnkhe. Boi paidi, nwng bai private rwkjak. Ani sao khe boi pai kha deso. Hwnkhe dress paidi, hwnkhe dress pai kha hajar. Hwnkhe rang to, no chwng rang kwrwi tangwi cha ba. Hwnwi bono sao ta hwnkhe paidi, hwnkhe paisina rw sari mwnai tini se simi pai. Hwnkhe paidi hinwi sao, hwnkhe pai kha. Boi, hwnkhe boi pai kha, hwnkhe a boi bo booking khaima se maya. Tongkha, hwnkhe bono malai sakha. Tini le Hwnkhe tini khe bahai khe norok saimani oro phailai kisa dol dol khe. Borok sombar o thangwi sao. Hwnkhe sombar ni date bokti 12ta. Hwnkhe 12ta o mai khe ba se rang phirok khona kho. Ari rang phirok rok chwng borok ringya khe bwsano norok borti khe ma rwnai. Bangla phano wngkho, English phano wngkho, borti khe ma rwnai. Hinwi hwnkha ta. Tamo wngwi norokni tini omo hai ur pati laikha? Birthday du sombar. Nini bo class ni chwrai? Four class ni. Bo school ni? Nini para khe boro sa? Para khe Bisramganj Gulirai. Bisramganj Gulirai. Hwnkhe nwng bo class o borti khaina bagwi abo? Four class o borti khaina bagwi ang khaimani Choitro mas, khaimani Choitro, Bangla Choitro mas theke ang bono borti khainani samani wngkha bo rang document pura sanbaikha, ang document pura rwbaikha. Ani lasimani rang thangkhana, ani 35,000 rang thangkhana. Lasimani. Bahai khe norok bo bai bahai khe jogajog wngkha, bahai khe? Jogajog wngmani karon hwnkhe ang tabuk sai khwnamani jogajog ang nogo kwrwi phatar ani bagwi ano, ani mama phone khlai ano. Ang bo sajak bono swkang kaham, kaham ma hwnkhe ang khobor rwdi, ang kaham ma khe chwng bujong ba, kaham khobor khlai bagwi bwsa kaham khlai thangkhe ang kaham nai bole. Kaham khe ano kagoj document pura rwbaikha, rang pura rwkhe rwbai, abo ano Choitro mas theke ano school body khlai ang hakhe tongkha kwrwgwi. Tabuk lo body khlai no phun jani pas sat soi jona tongo, tabuk lo body khlai rang khaimani, ang puila wngmani, ang tabuk mai ang basa kwrwi tongkha. Ani mai phano bung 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 mang chwng ni phone naikha. Bong mai ang buma se ang bong asa khe sajak ta. Nini torof hoite hwnkhe khorok bwswk? Chini dol khoroktham khe sat jona total. Total sat jona? Total sat jona. Rang khe nok sabno rwkha, bwswk rang rwkha? Ang sajwk ani, ang bono hang kisa mani scooty simi 15,000. Hwnkhe haino baimani lachima kobe je kagoj khlaimani kobe hwnkhe 35,000 moto thangkha ani. Hwnkhe norok je sat jonani bo kaisa student khorok koi hajar khe rang rw? 15,000, 6,000, 17,000, 16,000 khe nango. 10,000, 11,000 khe nango. Tamo bini o karon tamo khe khwnani school phade bo rang rang kela khe khwnani school khalap tamo hwnkhe rang no. Jara reya ta bo khe sing khe tubui master sinaka. Master sinjak bai sing tam sana kono master nung bung kere nung tise khe tam sa bai nung lache sing sing tam lache sing abo. Tar mane sing jebri khe sing bono marom tai ko. Narayan marom tai sing. Sing bo Hwnkhe tabuk norok khe tam nai sa hwnkhe? Sing bo nai sing chwraini bo sa sing rang phirok nai sing chwraini bo sa tam nai sing ma sing nai. Tabuk chwraini tang rang phirok nai hwnkhe chwraini bo sa tam nai ang rang tal nang tal nang chwraini nok nai kun jaga ani body charge nai ang tam tam khlaina chwraini ang abon san ang kuni lama na sing chwraini. Tamo wnglaikha, buphuru simi admission ni bagwi namani abo? Admission, age to ano khlai dini saka ang khlaikha. Tabuk ang yakung se pressure. Ang to jaga. Buphuru simi mane bahai khe nwng borti khlainani bagwi bo source twi, bo source twi nwng abo naharkha? Ang nijeni kaisa kainwi rwmani hwnwi naharkha. Khorok bwswkni nakha? Tabuk nwng borti khaina hwnwi je kagoj rok namani, TC rok namani, khorok bwswkni najakha? Obo yang list tongo. Nini oro list kwrwi. Hwnkhe je kwrwi tongnai ni ta je bung. Ei, ni kok ta sabri. Saboni mane nwng nini mane nono je sanai rok kebo da tong? Je nwng obo hai khe nadi amo hai rok. Kebo da tong je nadi amo hai hinwi? Kwrwi. Obo ano borok rwng rwkha, rwng rwkha, hwnkhe bising joma kamo sakliya ta. Mane rwng rwkha mane? Borok admission khlaidi hwnwi ano. Nwng khai mane student rokno borti khainani bagwi nwng bahai khe bo source twi nakha, o sadi kisa. Source twi ya, ano borok khlai mano chwng ang duijona jotoi khlai kha puila. Ani abo khe to ang duijona je, abo khe to khlai kha bikha. Last e borok tiksa khlai mano, omo khlai nangnai gori borok ja chwrai. Amtwi hinwi ano sakha. Jada khon ang naini. Jo mwnai abo kaisa tongmano, omo mwnai kaisa tongmano. Hinwi ano abo khlai kha, kama khe bang kha. Tam bung nini? Mane nwng khe boro tongmani, boro tong, para khe boro? Joyram Sodar para. Joyram Sodar. Hwnwi tam rok khlai nwng? Ang khlaiya. Chwrai tun ang tong. Nini chwrai bo oro school o pori? Nini chwrai khe boro pori sa? Ekli. Bo class o? Class 5, class 1. Hwnkhe tabuk guardian rok to aswk kok sil chalai tongo. Mane 42 jona rokni rang nakha hwnkhe. Nwng tabuk tam khaina borokni baksa to TC rok thukjak khe nakha nwng. Hwnkhe nwng tabuk tam khlaina borokno bom hai nwng borokni facilities ba bahai khe nwng rwi mannai? Borti rok rwi da manno? Ang borti to rwmaya, baksa no saka, baksa ano sao rang phirogwi di hwnwi. Hwnkhe je tabuk rang amount je phaimani, a rang tana pura pura. Ang je phaikhe ang oro kisa. Mane a rang khe sabo na, nini logi tai sab tong? Ano je nai nai kun basui. Tam bumung? Tam bumung? Bung Sonda, Sonda. Sonda. Boni yaktwi khe bwswk jora khorok bwswkni rang sok bai kha nini oro? Bini yaktwi je kagoj khlaimani abono sok bai kha. Total bwswk hisab kwrwi diba nongni? Ani yago kwlai khena 1 lakh 20. Hi student se? Student abo hisab no to 41. 41. Hinkhe bo nono bo khe bwswk khe rang na, mane per student no bwswk khe na? O jaga 20 khe, mane 20,000 rok. O jaga 10,000, o jaga 15,000. Oh. Hinkhe tabuk nwng abo hai khe bwswk rang manma kwlai kha? Ang total mankha 1 lakh 20. Tabuk nokni 41 hinkhe 20%, 20,000 hinkhe to prai nini aro kwbangma rang phaio. Ang maya ta abo ani borok abo khe sok bai kha. Hinkhe abo khe sabo narwk? Abo khe sabo narwk? Nwng to bwswk 1 lakh? Aro kagoj rwnai bo, borok narwk omswk 20,000. Bo khe, bo bai khe nwng bahai khe sinilai? Bahai khe Abo sinimani hwnkha khe, ani bachai, kisa kok sai tongo. Tabuk nini nwng je mahai khe aswk nai tongmani, tabuk nwng tam khlainai abo sana o do kisa. Tam khlainai nwng je student aswk kwbangma student no borti ni bagwi to nwng nakha. Tabuk to borok borti maliya hwnkhe nwng tamo step naharnai? Ang step nanai ani joto mansa khe tang rang phiroknai. Baksa je investment no bo tingnai kha ba nakha ma khlainai. Hwnkhe ba nwng khlai man kham bwla sa? Hajar soka, horiya, hajar. O Alka school o? Baksa borok private porino ang aswk se nakha hwnkhe to ang to 1 year phano ma tamo. Tabuk nwng srai srai sadi nini uklogo kebo mono nadi amtwi hero kebo kundu todo tong. Nwng no nao. Ano bo swngkha hwnkha khe barang kwrwi kwrwi hin sakha, mane kwrwi kwrwi hinmang sao ano. Hwnkhe phani kwrwi borok ba ang bo kisa jana khe himini khlai rw 3000 rok khe ba bo bo kwrwi hinwi sao. Khe ba chamung maya bo tingna mungjago. Hwnkhe ba kisa khlai mano hwnwi ang bo na. Hwnkhe tabuk nini hisabo je nini bachai hinmani bumung je Sonda da tamo kamo bumung? Bo khe bwswk student no rwui bwswk rang narwkha, bo khe bwswk narwkha na? Abo oro hisab mimo to 4 lakhs ni 4 lakhs. 4 lakhs ni oro hisab. Hwnkhe nwng khe bwswk mankha? Ang 1 lakh 20. Hwnkhe tei bad baki khe sabo nakha hwnkhe? Borok nakha. Mane nwng khe aswk naiya hai ta? Ani oro ang hisab, jokhon to borok back khlai di, sabo ang jotono tongnai, ang back khlai borok ang bwswk mankha maya, ang toron hisab khlai tongnai. Tei borok songphuru ang sakha. Ayang 20,000 sobai, ang 6,000 sobai. Hwnkhe tabuk nwng, mane rang jodi no nwng tabuk guardian rok rang kiphil rwdi sakhe, buphuru rang bahai khe kiphilnai se? Ang Friday rogo kiphil rwdi. Friday bisingo. Friday bisingo. Hwnkhe nwng tak bahai khe kiphilnai se abono? Ani nogo kisa tongo, hwnkhe ani pukuri rok tongo, hwnkhe ang abono rent wi phirogwi mano. School borti phaidi ni jok sao, abo sungni. School do nwng Hwnkhe TC, mane nwng to borti, nwng to borti se khlai maliya hwnkhe, bahai khe TC rok uthor mankhe? TC hwnkha khe jokhon te u second list o bung nokra wng tongmani. Hwnkhe to nangnai TC. Hwnkhe borok ano sao TC bung tongnai, tongnai. Tamni ano phone kha. Second list kok hwnkhe, hwnkhe borok abo second wng pai. Emni khe joma da rwbai khe nwng rwma kha list rok? Baksa rwkha, baksa rwmaliya. Hwnkhe aborok list nwng joma se rwmaliya hwnkhe, abo list le bahai kok naisa? Abo last e kwlai khe borok sao, jeseban kisa naigradi khlai di hinwi sao ano. Suja suji kok no sao ang. Borok ano sao, jeseban kisa khlai rwdi. Amai. Hwnkhe nwng to, mane, date dut se par wng thangbai khe hwnkhe. Nwng to saimana nangmano bo to borti khai maliya hwnkhe nwng ba Ang mali. Ang onek bar chesta khaikha. Hai phano, mane, abo ni ang to ta. Ang o phiroknani onek bar chesta khaikha, phirogwi sanai. Tirkai ridi, abo main. Ang Khumpui Academy ni principal. Chini oro o class 11 o admission ni bagwi guardian rok praino telephone khaio kwbang kwbang, kaham khe sisukya. Ani mo Khumpui Academy ADC bai chalokjak, ADC administration ni kaisa higher secondary English medium school, residential. Oro o admission wngnani hwnkha khe online twi apply ma khlaikha. Tamle hinba Vidya Jyoti Schools 100 Mission ni bisingo ani mo eba ADC hapang bai chalokjak Khumpui Academy kaisa mo Vidya Jyoti ni under o khopjakma. Boni bagwi 100 school o admission nai mannai je admission wngnani muchungnai rok, borok online o ma khlainai, online ni log on khlainani hinkhai www.vidyajyotischools.com oro ma thangnai. Borok kaitham school ni mung saiwi mano eba choose khlai mano, kaisa, kainwi, kaitham. O kaitham no borok apply khai mannai. Puila muchungmani, second muchungmani, tai third muchungmani school. Chwng council ni bagwi Dept of School Education Department Secondary Education ni bwkhaktwi saklaijak kha. Website o je manma twino chini oro council ni wngnai, tai norok log on khlai kheno joto koktwma sinai. O ki sudu online simi da na offline bo tongo? Offline ni kutam lama kwrwi, online no, phiyaba oro sajak kwlaio ani school ni je maitwngwi pass khlainai rok, borokno admission khlaimani ulo jeswk ani oro bukcha achukthai tongo eba seat tongo, aswkno ang online ni bisingtwi khlainani. Kwtal je 11 o je bwswk quota tong abo to total? Chwng oro bebakwi chini science tai arts stream o charchi eba 80 jora twi chwng narwgwi mano. Aswkno chwng narwknani saktharnai. Phiyaba chwng chini ADC haphangni rwng doptor tumung teacher nangma swk ri mankha hwnkhe abono chwng kisaswk consider khaiwi room rok bobo hai khe man aswk rush wng tongkha bo mo Khumpui Academy o Tiprasa amchaini tai Tiprasa TTAADC bai chalokjak school wng tongma ba aphuru bo chwng chini rwng doptor bai salaiwi kok chalainai tei. Merit wise da khaijaknai? Abo merit wise no wngnai, online jehetu wngma ba merit wise no wngjaknai. Oro kubuni alka social category ni aborok naijak glak, o merit wise no wngnai. Hwnkhe tai ani oro swrwng thangnai class 12 tai class 10 rokni bagwi bo saklaimung, borok kaham khai sisukya ni bagwi, borok swrwngnai rok simiya borokni buma buphano sirinani bagwi bo, hojak khai rinani bagwi bo. Compartmental mannai rok borokni form fill up tini 27 July ni simi chengkha, abo 30 tarik July jora wngnai, abo late fee riyawi. Hwnkhe late fee riwi hwnkha hwnkhe salsa August jora wngano. Late fee hwnkha hwnkhe rang khongnwi sainwi ma rwnai late fee. Late fee wngyani horna nangya swkangno borokni swrwngnai rokno eba cherai rokno je compartmental mannai class 10 tai 12 borok school o phai jogajog khai phainani wngthun, borokni form fill up khainani wngthun. Tei waisa porikha riphinani bagwi. Tei tabuk tei kaisa haino kok kasui phaikha je thanai lai thangnai je salnwi saltham swkang admission no twiwi je rang najak tonglai hwnmani aboni school ni phasing tei bomo hai. Abo ang bo social media rogo nukha, hwnkhe nwng swngna naimai khe school ni reaction tamo? Social media rogo nukha obo hai, hwnkhe tumung o school o atwi borti wngnani bagwi rang chalai tongkha, hwnkhe obo hai kese kereng wnglai tongkha, hwnkhe abono to ang seleng mano ma phunugo kha, mane kaham yaphariya atwi bororokno khub selengma singsano samung abo. Phiyaba phataro tamlai tong wngya, abo to ang nainani kokya, ang to ani raida twiwi education department jesa borok selection khai rohoro, list rohoro, aborokno ang borti khlai. School hoito kono selection wngya na, sudu education department lo selection khai rohoro abo? Abo education department no khaio, school ni ang kono selection. Kono selection kwrwi. Ta sara obo tabuk je, jehetu school ni bumung including thangkha. Hwnkhe obo rokno twi school ni bwkhaktwi kono FIR copy rok da khaijakha? Ang to khainani kokya, karon ano oro borti wngnani bagwi borok naiphaiya. a je rang chajaknai rok ano borti de wng phaikha ba hinbo swng phaiya, borokni kunu reaction ano phunuk phaiya. Karon ani torof theke abo wngya ba ang nainani kokya bazaro tamo wnglai tongo. Na, tasara jehetu school ni bumung include wngkha, karon school ni bumung kaisa mung tongo. Kisu din age no onek kisu no subida bo manjakha. Sabo, sabo rang chajak chajakya. Borok to ano sapaiya. Borok tumung sapaikha ang khe se borokno ang sola poramorso rikha, norok tangwi rang chajak. Rang rinai rok bo tangwi riwi tong. Karon raida chaya twi je thanai, je rang rinai bini bo chaya no, je nanai to bini chaya no. Hwnkha hwnkhe obo hai khe ano kebo complain khaipinai kwrwi. Bazaro bulai toklai jai phano wng tongkha. Abo tong thangwi rwktharwi nainani kok ya. Jehetu ani school aro ang chaloknani bai se ang asol kok. Jehetu tabuk a borok abo hai khe rang nai tongo, hwnkhe administration ni hoite yak tongo hwnwi, yak tongwi mano hwnwi kok kasai tongo. Je jaga o. Kasakha hwnkhe borok ani mungwi complain khai thung, proman ri thung. Ang rang de cha chaya, ani department cha de cha chaya, ADC administration cha de cha chaya. Tumung rikha hwnkhe aphuru ani against o kunu kok sajak kha hwnkhe ang bo kok pernani, kok khuluknani bagwi ang tiyar tongnai. Jao paithak swngmung bo nwngnai je, jehetu aswk kok kai tongkha ba, school hoite kunu yapri sejaknai de oborokno twiwi? Yapri sejaknani twiwi ani staff rokno admission ni swkangno ang meeting khai sajak. Ani admission ni affairs o kuno teacher, kuno staff, mane o jaga jate kuno kok khnaya twi, even SMC committee ni bo abo ang sajak, jate kuno corner twi admission ni affairs o phaiya twi abo norok ma nainai. SMC committee bo meeting khaijak. Hwnkhe aboni bero tumung kok silchai jagwi tongkha hwnkhe ani staff ni birudde abo obossoi abo ani naithai. Hwnkhe tei bad bangkhe, oro chwng swngno hwnwi sao hwnkhe swngya khe abono dai rok hor bangkhe, boni rang nango, boni rang nango, 1500 hwnwi sao hwnkhe chwng 1500 dai rok bono Paytm tei dai rok bini mobile number, ai Google Pay ta, hwnkhe abo tei dai rwkha, hwnkhe bo a paimano swngno phaidi no, oro chwrai twi phaidi hinwi phai hwnkhe chwrai tubuni dera duru suru chwng gari twi phaikha, hwnkhe school o hapkha, hwnkhe habini bo chwng bro rok hapnai, hwnkhe app o hapdi hinwi chwng sai phone khlai, hwnkhe chwng master bai ticket number sanjakha, hwnkhe ticket number sajakma jaga o bo tamo hinkha, ang phai tongo, norok ani phone ta sakdi, nogo ticket number bo kabukha hinwi sa, hinwi sa, hwnkhe chwng a mote khe sakha master bai swngjak khe, hwnkhe chini bwsarok chwngno rwui naikha, norok sa, norok biyangni, norok oro school borti da khlai nokno, hwnkhe norok guardian no hinwi chwngno ringwi twlangkha, hwnkhe chwng master no sakha. Bo master no samani o, master hwno norok tamo khe o jaga borti da khlai, hwnkhe sabo nokno khlai, hwnkhe si buni bumung swng saliya, hwnkhe nok ticket number da mankha, hwnkhe maya, hwnkhe ticket number bai khe nokno list da, list da nongkhorkha, hwnkhe list naimani list bo kwrwi sir hinwi swng sakha, hwnkhe do norok ticket number nangya a jaga o, bo master bai malaini bumung tisai rwgra di. Hai aswk no bumung ta khukjak ba hinwi sakha, guardian khukjak ba hinwi sakha. Hwnkhe er pore o hwnkha hwnkhe bono sakha chwngno, Narayan no chwng swngkha, o chini rang nanai, a borokno chwng sakha, bo chwng omo hai omo hai tabuk chini bwsa se chwng tabuk o school o hama se chini bumung se kwrwi, hwnkhe chwng tamo khlainai ni. O kok samani bo hai hinwi sao, bo nokno chwng khwna rwano, nwng khwna phai di, norok o jaga khwna malai phai di. O kok sakha hwnkhe chwng wngkha. Chwng khwna malai phai nwng bai tamo khainai bo, chini bumung chini nwng borti khlainai hinwi rang namani nwng borti khlai ta. O kok sakha ta. Hwnkha hwnkhe bo hwno norok khwna phai di. Khwna phai di hinwi phaibo, o jaga tabuk headmaster kwrwi, tini wngliya. Tei waisa phuru phai di, o kok sakha. Hwnkhe tabuk last o malo bai malaini phaimano tamo hinwi sakha. Borti bo maya bo saya, mano bo saya, 100% nono borti rwnai. Nono borti rwnai o kok sakha. Ke tini oro phaimani, tamo ni bai phai? Chwng o jaga tini, o jaga tini phaimani khe chwng oroni sir bai malaina phaio, CM bai malaina phaio. Tabuk je rang norok, je rang romani, o rang ronai bai tabuk tamo kok wngkha last? Rang ronai borok chwngno rang back khlai rwnai hinwi sakha. Hwnkhe chwng rang manwi bo chwng bwsano chwng bo jaga se chwng to TC already kari paikha. Hwnkhe chwng bo jaga borti khlainai ba tabuk. Aboni bagwi chwng tabuk CM bai malaina phaikha ta sir bai. Malai, malaikha? Malaiya. Phaiya ko malai khe ringnai hinwi, ai phaikha khe ringnai hinwi sakha. Bini jaga. Nwng ya, norok rang, o rang nanai bumung khe tamo? Narayan Debbarma. Bo saichung na? Bo saichung. Khorok bwswk rang rok kha? Chini thani o hwnkhe chwng, bo ayang ni chini Bisram Monjo Golirai side ni hwnkhe chwng asto jona. Chini aro baksa 16,000, baksa 15,500, 6,000, amo hwnkhe najak. 1,12,000. Total chini asto jona o. Tamo khai bo? Bo kuno khlaiya. Mane chwngno borti khlai rimano hwnwi sakha, hwnkhe chwng bono abono hwnwi chini borok ba chwngno hai khlai glak hwnwi chwng uansukgwi chwng. Puila sini laimani le bai khe? Puila sini laimani hwnkha hwnkhe do chini yang borok, chini dolno chwng ta thokaijakmani a borokno. Hwnkha hwnkhe omo hai omo hai nwng bwsano rwna da tei khoroknwi rwgwi tongo hwnwi sakha hwnkhe chwng bo kaham kok sa abo hai hwnkhe do chwng kaham kok saya chwng rwnai. Chwngbo khali khe chwng phani nokha hwnkhe chwng bo jaga manai ba hwnkhe chwng rwnai hwnwi chwng kari kha hwnkhe TC rok kari di hai kari di pura sakha. Abo ta hwnkha hwnkhe pura kunu phan kwrwi bo kunu job se rwi maliya. Borti bo khlaiya, a kagoj bo nokhorno chabwi tongo. Chini kagoj bo ulta pulta, baksani mano, baksani maya, a bai tongmani bwsarok. Tabuk khe FIR da khaijak bini mung? FIR khe khlaiya bo chwng bono. No khe FIR khainai. Chwng a dino bini chwng bono romkha, romani pore o bini bihik police twlangwi thangkha. Hwnkhe police twlangwi thangkha, hwnkhe police tei hwnkhe bono thangkha. Nong tabuk paithago naharmung tamo san? Chini paithak naharmung hwnkhe tabuk ang khe naio, ani bwsa school jete phano borti mana nangnai. Hwnkhe poriya le bakhe bosong kaisa kwlai tongnai ba. Hwnkhe Narayan no bo chwng jodi se school borti maliya hwnkha hwnkhe chwng sinaro je rang chanai, a borok chwng FIR khainai. Abo to kaisa department ni kono dos kwrwi kok tongma. Khe omo to je rang dos nanai bini no chaya tabuk. Khe norok bo bahai khe bisas khainai rang norok khalo puisa. Chwng bono bisas khaimani hwnkhe bo khlai mano hwnwi sakha hwnkhe chwng uaisuk phano aboni rok wngya ba khlai mano hwnwi sao. Hwnkhe khlai mano hwnkha hwnkhe chwng bono kaham swngjak. Jodi se nwng khlai maya hwnkha hwnkhe nwng tamo wngnai? Hwnkhe chini dol khoroksa hwnkha nwng jodi se borti khlai rimaya hwnkhe nono chwng rwnai ma jai. Aboni rok kok ta sadi tamo norok ano bisas da nwng. Yono kok sakha. Kuchuk haphangni tabuk Narayan je rang nanai, bo bai gwdaljagwi tong hwnwi songwi tongmano. Gwdaljak tongmani chwng abono saimaliya, chwng khe bono simano chwng bo saichungno sina rang rwna bo chwng bai bo malai. Ya bai ta bini ukulgo tei borok rok tongo abo chwng sai. Bono swngkha chwng. Baini bumung khe? Ani bumung sama. Mane puila khai o tam singmo bwrwi bumo. Sonja, Sonja. Sonja Debbarma ta bo ano bati nungo do. Bo chini Joynagar hamjwk phaio. Hwnkhe bo amtwini sao bachwi nwng school admission khaina de hinwi swngo ano. Hwnkhe ang bo hini ang khaiya hinwi sakha. Hwnkhe ang ani bukhukni bagwi ang puila phuru nasi tongkha, amtwi samni rok ya da, form no ya da, form rok ya da. Form rok bo ang manlaikha. Hwnkhe nini chwrai. Joto de tiki khani swngo ano, tiki ri ani sakha ta. Hwnkhe ani yakni borti khai di sao. Ang khaiya ni sakha ta. Hwnkhe oro khe bo ano baba call khaikha, ani bwsa bwrwi no ang oko girl school borti khai ri rikha. Khaimani bini dara no sao ani nogini ta. School borti khainani admission ani yakni khai di, bwrwi 20,000 rok amsa amsa najak bai kho, ang no bisi naiya. Kom nanai, bwswk nanani hinwi swngmani 9,000 ni sao bo. 9,000 rok borti khainani. Hostel soho hinwi sakha. Hwnkhe nokni sinijak rok le tongmani hinmani o chwrani bumung sai chwrano phunugwi ri rwo. Hwnkhe o chwra no bo manai o chwra bo sao. PO deni sakamo. PO ani kumui ni sao a jaga ni PO. Hwnkhe chairman hwnkhe tamni sakamo bini, bo bo sinijak ni sao. Amtwi rok ni sata Narayan Debbarma. School committee bo bo tongo ni sao. Aphuru chwngno ta. Hwnkhe chwng ta saimaya bole. Ni to phano ang ma sika. Khe master no bo sinijak tongo. Nai kunu wana na nangya. Ani onek contact kwbangma ni sao. O master sinijak tongo hwnmani hwnkha khe norok bumung rok da sai da man? Chwng bumung rok no chwng sinijak ya ta se. School ni chairman bumung samani bo saya, chairman ni simi sao. Ang bumung bo singkha, hwnkhe babo saya. No, so kono nangya, uro ang. Committee ni chairman hino, committee ni chairman. Committee ni chairman, khai PO bo bini kumui pho. Bumung sai ta PO ni sata, ani kumui krai rong sa, ang hai rong nai. Hwnkhe, amtwi wngnai kok wng nai khe ta. Norok. Chini bwsa nangnai. Chwng chini bwsa sa pori esa pori kara ma ma rwnai ta. Chwng ma sa pori ha. Norokno o swkango je thana o borokno tubuwi rang baklainani hinwi rok je khwnamani. Abo khe bom hai wnglai rang tabuk phano baklaiya ba tabuk phano rwo hinwi khwnaya. 29 tarik o date rwo. 29 tarik o date. Tini bo rang kok twi tongo, tabuk twi tongo, twi thaio. Norokno to 29 tarik o rang rwnai hinwi je gosimani. 29 tarik jora o borok rang rwi manya hwnkhe abo bom hai wngnai aboni ulo. Aborok phano sajak. Naio. Ni, chwng deska bo mana naio. Bono chwng abo khale mesa. Norok tak oro boro phaijak. Hai, PO noro phaimani ta. Bo PO. CM ni ro. Hwnkhe tam sai CM? Maya. Maliya hinwi sao, takle bisa haino tongdi, khali rogo hwdi hinwi sao. Khali hinwi tei bor mansa takle mansa seat da, je kwbangma dai sibai kya. Ko khali porina hinwi bo boro. Bor ma sina sa. Ta eto sing ko bo tal manya kana ko bo bisa nogo thung tong sina. Thung tong sina. Khali le. Ko bo lasi jago. Khali khali ke bo sikla jora. Nani ke sing khali na sing maya takle bo. Nang tang nok tam nai. Chwng school boti, chini school boti mana nangnai. Chwng school boti mana nangnai. O rang chanai khe tamo khainai tabuk? Rang chanai no bo kwrak sajar rwna nangnai. O bwrwi bai chwla no ta. O bwrwi bai chwla no. Norok bumung da saimana je norokni yago rang chanai bwrwi bai chwla hwnwi je tongo. Sonja bai narayo. Ang rwma kha Sonja ni yago rw. Ang Sonja ni yago na. Bo jaga ni bro? Joynagar ni. Joynagar. Joynagar ya. Bo tongmani Bisram se Joynagar. Bini para kha. Norok kha borok no bahai khe bisas khlai rikha, phatsa khlai. Mane cherwi naiya oi. Borok da phone khaiwi norok no admission wng phaidi hwn na, borok norok da admission wngnani bagwi phone khai. Borok ni loge tei kubun borok kwrwngjak bo tong, abo norok twi uansuk. Obo le saimanya ta, jora dui jona jora twi khe phunukgo. Borok phunukma khai borok phunukgo. Tei chairman no phunukgo, borok buku bai, borok buku bai sai ta, mane borok chwng nukma jora tei khe borok kwnwi nugo. Tei phano borok sata, ono rok de tong nang ini simon tong ni sao. Samtwi chwng khai ta. Hwnkhe je thangnai 29 tarigo borokno je thana o tubuwi kok salaimani yagulo, borokno bom hai kok salaimani yagulo yakarwi rwjak kha. Ha, bo twi maya kha. O adino da? Ni tang yakar kha bo adino ang twi mari ya. Adino hwnkhe o kaisa, o ko kaisa slip siya da, aro ko kagoj siya da. Bom hai slip silai adino. Adino no 42 jona bung tisa oi list khaiwi. O sa ko ni aro CM ni aro joma rw phainani hinwi. Bongni o ko aro ni party ni borok kaisa. Saboni yago rw. Sabo? Bumung khe maya ang bo. Bumung sai kwrwng khe bumung swngmani saya. Tamni bagwi CM ni sabo kagoj kalang. Norok le siniya nukya oi bahai khe borok no bisas wngwi bahai khe srwk. Bumung sabo CM bai nongno malai rwna hwna. Bo tini tiro phaikha o jaga o. Norok bai tini ma malai. Suraj Debbarma boro bo tini norok bai tini ya aphuru ni bade norok bai ma da malai kha phai. Bo CM ni aro thai malai dini sim sai kai hai tono hwnkhe CM chwng tini phungo thangkha. Sara ta somoi thangmani, ani aro 42 jona ni list sok phaikha. No ani office o phaidi. 12ta somoi. Sabo, sabo? Abo sir Purno Chandra sir sao. Hwnkhe er pore khe tha thangkha norok? Tabuk thaisingo 3ta somoi, 3:30 rok thangkha chwng. Bono 12ta ni simi chwng naisingmang naisingmang sanna. Hwnkhe thaising malaikha bo maliya ni sao chwngno admission khe maliya. Sabo maya hinsa? Sir Purno Chandra sao. Hwnkhe? Aboni pore khe sir Chittaranjan ni aro malai dini sao bo. Ang le saimangra kha bini numo thangni bini bono swngwi din khe bono swngo kha. O sir khe sao, chwng bo tisi narwk manya, chini no sik sikri khani sai horo chwngno. Hwnkhe chwng tabuk aroni ongkhari tabuk chwng o Narayan Debbarma bai Sonda Debbarma, Sonda Debbarma ni bagwi chwng tabuk thana thanglai sinai ta case rinani. Ready, sir. Start. Ready, one, two, three. Jotono no hambai, media kiching song. Tini o sairik jorao kok thaisa thainwi no twi kok sanani bagwi norokno ma kobokha. Omo wngkha taklai room bisi 2022-23 o Khumpui Academy ni admission no twiwi chwng kwbangma yapri ma sekha. Puila khe omo twi tongmani. Bebagwi 120 to 130 bebak class o no admission ni bagwi provision tongmani. 120 to 130 no admission nana thangtani admission ni form khlaikha 6000 ni kwbang. Omono khwnawi chini ADC haphangni executive committee ma uansuk laikha. Chini borok Khumpui Academy o porinani muchungjago. Para amchai bising bisingni bororok khatung khajaklai phaimani no nugwi chwng 1200 students joto class ni no admission nanani bagwi kaisa decision najakkha. Decision najakmani haino chwng 1200 swrwngnairokno admission nakha. Tai admission namani loge loge oro hakchal phainai kwrwi nukhung borok rok, buma bupha kwrwi rok, borok hostel tongmannani bagwi chwng yapri sekha. Rajya Sarkarni thani, Tripura Rajya Sarkarni thani chwng 340, 340 seat ni bagwi, hostel seat ni bagwi chwng koihormani. Unofficially sawi mankha, siwi mankha, chwng je koimani bisingtwi joto borok ri manlakha hinwi 250 hostel seat rwnai. O hostel seat ni je approval ni kagoj, official kagoj chwng tabuk naising tongo. Abo manmani yagulo chwng dakti dakti khlaino students admission hostel o admission chwng nanai. Oro ang kisa sanani muchungo, jotto ni hakchal phainai rok hostel manya tangthung hinwi chwng chini kaisa decision chwng najak tongo. Puila hakchal phainai rok Damchhora, Khedachhora, Kanchanpur, Chamonu, Longtrai Valley, Dholai district, Koilasohor, Gomoti, Korbuk, Omorpur, je hakchal hakchal phainairok Sabrum, aroni simi phainairok je swrwngnai admission nakha oro Khumpui Academy o, borokno poila hostel seat rwjaknai. Aboni yagulo hwnkhe chini gana ganini Teliamura, Khowai, tai himano Baijalbari, Asrambari, oro sodor area ni jotono admission najaknai. Kha khlaio je hostel seat approval manano, aboni bisingtwi chwng borokno hostel o admission narinai. Abo dakti dakti no wngnani hinwi uansugo. Khumpui Academy Annex 1200 student kwtalno twi chwng thangnai 13 tarik July no chengjak. Jotono norok saimano, lukurok jotono sawi mano. Kaham kwrwng khlai admission wngnani bagwi belai belai khlai ang hambai yapharo guardian rokno, chini school ni headmaster, teachers, je phwrwngnai tongnai rokno jotono no hambai yapharo. Oro tei kaisa sathai khlaio je CBSE ni result wngkha, Khumpui Academy ni result belai kaham wngkha. Ang joto chini phwrwngnai, Khumpui Academy phwrwngnai joto teachers rokno, headmasters, tai oro je warden tongnai, superintendent tongnai, matron tongnai, jotono no borokno hambai yapharo. Tamni borok aswk chubamani bisingtwi chini school ni result kaham wngmani bagwi. Tabuk kok hwnkhe Khumpui Academy o CBSE result ni yagulo class 11 o admission wngnani bagwi jotono chaitio khlai tongo. Hwnkhe Khumpui Academy wngkha Bidya Jyoti School. Tripura o 100 Bidya Jyoti School tongo, Khumpui Academy aboni bising kaisa Bidya Jyoti School. Omoni bagwi School Education Department, Government of Tripura ni simi kaisa notification rwjak kha, je bororok Bidya Jyoti School o admission nanai class 11 o, borok joto online o admission form fill up ma khlainai. Ani koimung joto je bororok Khumpui Academy o admission class 11 o admission nanani bagwi chaitiyok tongnairokno koimung, borokni guardian rokno koimung hwnkhe website o thangwi, website rwjak kha, o wngkha bo tei bono advertisement o, o website o thangwi form fill up khlaikha hwnkhe aro Khumpui Academy o admission wngnani hin khlaikha khe norok Khumpui Academy o admission wngnani bagwi norok jora mananw, amo hai khlaino norok form fill up khlai di. Oro arts tongo, science bo tongo. Aboni bagwi chini je student rok, je swrwngnai rok, borok thani ani kobokmung je raida twi jottoni bagwi singkha khe norokni bagwi o raida, aboni bagwi online form fill up khlaijadi. Paithago ang sanani muchungo je salsa swkang Khumpui Academy o admission no twiwi kaisa kesa kereng nokhorkha. Oro sathai klaio, Khumpui Academy o omo hai tabukbo wngya kho je chaya raida romwi admission nanani kok kasaya. Je bororok chaya raida romwi kwbangma swrwngnairokno borok lama kororikha, aboni bagwi ADC administration dayi ya. Tamo hwnwi ba chwng je bororokno tabuk jora twi admission rwkha, abo hai kok se chwng khnaya kho, raida chaya twi admission romnani bagwi. Hwnkhe ani koimung je chwrairokni guardian rok borok raida chaya twi, raida chaya romwi admission nanani bagwi chaitiyok kha. Omo hai ta chaitiyok di. Omo hai chaitiyokmani chaya, chini dophani bagwibo chaya, chini bagwibo chaya, chini uansukmani chaya wngo. Lukurok ni thani chini koimung ADC haphangni wngwi thinangobo wngwi mano, chini oro 1200 seat ni besi chwng student wngya nawi manliya. Je bororokno chwng nakha, chwng kaham kwrwng khlaiwi raidani bisingo tabuk jora twi najakha, raida chayani bisingtwi chwng naya. Rang poisa riwi abohai khlaiwi lama chaya twi himna naimani chini dophani bagwi rungthoma kaisa chaya wngnai. Omo hai twi ta himjabaidi, ar je kese kereng khlainani bagwi naikha, abo chwng saimankha, oroni thana porjonto thanglaikha. Hwnkhe aboni simi, aboni bisingtwi bo chwng saimankha sabo sabo oro involve tong. Je involve tongnairokno bo sanani muchungo, norok chini bororokno omo twi khlaiwi ta phemlokdi. ADC haphangni birudde, against e abo kaisa, tai hinwi bono conspiracy hinwi chwng uansugo. Omo hai conspiracy ta thumthung kebo, tamhinwi bo abo keboni bagwi, baithangni bagwi, je khlainairokni baithangni bagwi bo hamya, keboni bagwi hamya, dophao obo kaisa chaya rungthoma wngnai. Omo ang tini sahornani muchungo jotono chini dophani adongrokno. Hambai. Obono tei bwskango kuno, mane, department hoite kuno yapri sejaknai da? Mane, FIR rok kuno khaijaknai da? Chwng department no twiwi FIR khlainani hinwi tini tabuk sarik jora twi uansukjak ya. Phiya raida no naharkha hwnkhe raida ni simi chwng lama yapri ma senai. Hwnkhe o raida twi senani hwnkhe chwng tamo khlaiman, abono chwng uansuknai. Omo tabuk jora twi omono saklaimani. School o je admission no twi hwnkhe abo bo bo satro admission wngnai merit wise wngo abo to, hwnkhe school da decision na, na department da, education department da to decision roho abo? Oro kok khe hai se je school no decision nao, school o bo education department ni bisingo no tongo, department no decision nao, department no decision nao, hwnkhe decision nao, aboni swkang to tai mano Khumpui Academy annex khlainani bagwi chini kunu wngkha tongmani ya, ang thaising saka, taklai abohai khlai nanani tongmani ya decision. Kintu nanani nangkha tamo wngwi 120, 130 vacancy fill up khlainani thangtani se 6000, hwnkhe 6000 student rok borok apply khlaikha, borokni aspiration, borokni hamjakmani o school no, o school no chajagwi khlaijakha, hwnkhe ba chwng abono twiwi na chini borokno chwng tabuk admission ma rwnai. Hwnkhe khe chwng kaisa abo tamhinai bono kaisa yapri ma selaikha chini bororokni khatungmani no naharwi. Lukurokni khuktwi eba guardian rokni khuktwi je o 42 jona student rok admission wngna phai rang chajago hwnwi khnamani sa, aboni bepare le bomo hai khe sana muchungo? Achara 42 student ni thinangni bagwi tamo sana muchungo? Ang sanani muchungo hwnkhe taklai to oro 1200 student admission ni target, 1200 student wngkha, accordingly bench rok bo chwng hai khlai ma pailaikha. Abo hai ya je additional student borti khlai khe chwng haino khlai mannai, kebo khai tai bono achukna jaga kwrwi rok tongnai chwng abo hai naiya. Kaisa no khlai mano je khali rogo hwnkhe borok phaiwi teisa admission nana khai nai mano, kintu taklai hwnkhe borok jodi kunu school o manya abo hai jodi wngwi no tongkha hwnkhe, kunu school o manmani tai jodi borokni sep kwrwi hwnkhe, borokni kwcham school o phano kiphil thangnani bagwi chwng aroni headmaster, aroni inspector school no sawi ri mano. Aswk jora twi chwng borokno chubai mano. Phiya borokni muchungma, muchungkha hwnkhe chwng chubai mano. Borok muchungya hwnkhe chwng chubai maya. Bahai khe norok borti wngnani phaikha tamo? Wngko, o chini ayangni Joynagar o hamjwk thanai wngkoni, Bisramni hamjwk thanai wngkoni, wngko Lalini buma saka, ba chini borti khaina da hinwi so, hwnkhe khaio, hinkhe nwng boro sini ba, hinkhe tei thani wngko gana, ATM gana, phaikhe ta rwkha phaikhe hwnkhe nukha, o ma nwng swbwla sa, hinwi ang mraiti nwng da, hinwi sakha nini, nini channel da tong, nwng bahai khe rang san, tongo ba se chairman sa, hwnkhe bono 5000 rang bedok mani 6000, hwnkhe 1100 admission khlai hwnkhe 1100 hwnkhe 6000 hwnkhe 7100 thangkha da, hwnkhe 7100 hwnkhe. Bo class o borti khaina bagwi? Nine o. Chwla de bwrwi? Bo school ni? Wngko girls boarding ni. Hwnkhe bini wngko khe Maharani wngko khe. Da, hwnkhe twi haikha. Wngko o ang phaiwi rang kwrwng thangkha. Hwnkhe ani bwsano wngko khoknani hinkhe ba DC rok mwnai twi khokna khe nangno nadi. Hwnkhe nahar sina da, hwnkhe nahar di hinwi sao. Hwnkhe naharwi haikhe, naharwi application kaisa khiklai ma nahar sinai bwle headmaster no sao. Hwnkhe naharwi haikhe hwnkhe rwphai sinai, hwnkhe rwphai. Nwng rang rwma khe, nwng rang rwma khe sabono rw? Bwrwino. Bumung tamo bini? Bini bumung ang swngjakya. Koi bwswk rang rw? Bono 7100 rwkha. 1100 khe admission. Hwnkhe tai khe borti ni. Borok bisingtwi. Hwnkhe tabuk norok borti da mankha sa? Mayo, borti mayo. Hwnkhe tabuk norok tamo naisa guardian wngwi? Hwnkhe chini bwsa porinani ba chwng bwsa porina nangnai ta, chwngno ma rwnai borok. Jeska phano ma rwnai chwngno. Bo parani norok? Joynagar, Uttor Joynagar ni. Nini chwrai? Tabuk borok borti khai rwngya ba chini bwsano. Khatra bo khlaijak. Ang khe khakam kamno khuna suka. Ang bono call khai, call receive khaiya. Phone phuru call tanu. Ani khe chana somoi kwrwi ya, ang bang suka. Ani hajar hajar rang tongma bang nono call khaini muchungnai hwnkhe. Nwng bai khe ano santona simi rwui khe boi paidi, nwng bai private rwtukjak. Hinwi sao khe boi pai kha deso. Hingke dress pai, hingke dress pai kha hajar. Hingke rang to, no chwng rang kwrwi tangwi cha ba. Hini bono saho tang khe paidi, hingke paisina rw sari mwnai tini chwng simi pai. Hingke paidi hini sao, hingke pai kha. Boi, hingke boi pai kha, hingke a boi bo booking khaima se maya. Tongkha, hingke bono malai sakha. Tini le Hingke tini khe bai khe norok saimani oro phailai khe dol dol khe. Borok sombar o hinwi sao. Hingke sombar ni date rok tei 12ta. Hingke 12ta o mai khe ba se rang phirok khona ko. Ari rang phirok rok ri chwng borok riya khe bwsano norok borti khe ma rwnai. Bangla phano wngkhu, English phano wngkhu, borti khe ma rwnai. Hinwi hingkha ta. Tamoni norokni tini omo hai ur pati laikha? Bo date o sombar. Nini bo class ni chwrai? Four class ni. Bo school ni? Nini para khe boro sa? Para khe Bisramganj Gulirai. Bisramganj Gulirai. Hingke nwng bo class o borti khaina bagwi abo? Four class o borti khaina bagwi ang khlaimani Choitro mas, samani Choitro, Bangla Choitro mas theke ang bono borti khlai samani hingke bo rang document pura sanbai kha, ang document pura rwbai kha. Ani last minute rang thangkha na, ani party sa rang thangkha na. Last minute. Bahai khe norok bo bai bahai khe jogajog wngkha, bahai khe? Jogajog man karon hingke ang tao sai khna jogajog ang no kiri pada ani ban bagwi ano, ani mama phone khlai ano. Ang bo sajak bono swkang kaham, school kaham ma hingke ang khobor rwdi, ang kaham ma khe chwng bujong ba. Kaham school borti khlai bagwi bwsang kaham khlai thangkhe ang kaham nai bole. Kaham khe ano kagoj document pura rwbai kha, rang pura rwkhe rwbai kha, tabo ano Choitro mas theke ano school borti khlai ang hakhe tongkha kwlwgwi. Tabo ulo borti khlai no phone ani pas sat soi jona tongo. Tabo ulo borti khlai rang khlai mani ang puila mani ang tap phuru mai ang basa kwlwgwi tongkha. Ani mai phano phone kitem phone phuru ma chwng ni phone nai kha. Bung mai ang buma se ang bung asa khe sajak ta. Nini torof hoite hwnkhe khorok bwswk? Bol khoroktham khe sat jona total. Total sat jona? Total sat jona. Rang khe nok sabno rwkha, bwswk rang rwkha? Ang sajwk ani, ani buni hang kisa mani scooty sini 15,000. Hwnkhe hani bai mani lachima ko bai je kagoj khai mani ko bai hwnkhe 35,000 moto thakani. Hwnkhe norok je sat jonani bo kaisa student khorok koi hajar khe rang rw? 15,000, 14,000, 17,000, 16,000 khe nango. 10,000, 11,000 khe nango. Tabuk bini o karon tamo khe khwnani school phari bo rang rang kela khe khwnani school khalap tamo budi rang no. Jara rent ta bo khe sung khe tubu master singaka. Master singka pai sing tam sana bono master nung bung sire nung tise khe tam thai bai nung lache nung sung sung tam lache na sung bo. Tar mane sung jebri khe sung bono marom tai ko. Narayan marom tai sung. Bin bo Hwnkhe tabuk, tabuk norok khe tam nai sang khe? Bo nai chini chwraini bo kisa chwng rang phirok phano chini chwraini bo kisa tam nai chwng abo chwng nai. Tabuk chwraini tang rang phirok wngkha hwnkhe chwraini bo kisa tam nai ang rang tal nang kata phirok tal nang ang chwraini nok nuknai kun jaga ani body charge nang ya hwnkhe ang tam tam khlaina chwraini ang abo sano ang kunu lama na sung chwng gara. Tamo wnglaikha, buphuru simi admission ni bagwi namani abo? Admission, ang khe to ano khlai dini saka ang khlaikha. Tabuk ani abo se pressure. Ano to jaga. Buphuru simi mane bahai khe nwng borti khlainani bagwi bo source twi, bo source twi nwng abo naharkha? Ang nijini kaisa kainwi wano hwnwi naharkha. Khorok, khorok bwswkni nakha? Tabuk nwng borti khaina hwnwi je kagoj rok namani, TC rok namani, khorok bwswkni najakha? Obo yang list tongo. Nini oro list kwrwi. Hwnkhe je kwrwi tongnai ni ta je bung. Tei kok ta saboni. Saboni mane nwng nini mane nono je sanai rok kebo da tong? Je nwng obo hai khe nadi amo hai rok. Kebo da tong je nadi amo hai hinwi? Kwrwi. Obo ano borok rwng rwkha, rwng rwkha, hwnkhe bwswk joma kamo sakliya ta. Mane rwng rwkha mane? Borok admission khlai di hwnwi ano. Nwng khai mane student rokno borti khainani bagwi nwng bahai khe bo source twi nakha, o sadi kisa. Source twi ya, ano borok khlai jamano chwng ang dui jona jotoi khlai kha puila. Ani abo khe to ang dui jona jotoi, abo khe to khlai kha bikha. Last e borok Tiksa khlai jamano, omo khlai nangnai gorib borok ja chwrai. Amtwi hinwi ano sakha. Jada khon ang naini. Jo mwnai omo kaisa tongmano, omo mwnai kaisa tongmano. Hinwi ano khlai kha, kama khe bang kha. Tam, tam bung nini? Mane nwng khe boro tongmani, boro tong, para khe boro? Joyram Sodar para. Joyram Sodar. Hwnwi tam rok khlai nwng? Ang khlai. Chwrai tun ang tong. Nini, nini chwrai bo oro school o pori? Nini chwrai khe boro pori sa? Ekli, bo class o? Class 5 class. Hwnkhe tabuk guardian rok to aswk kok sil chalai tongo. Mane 42 jona rokni rang nakha hinkhe. Nwng tabuk tam khainai borokni baksa to TC rogo thukjak khe nakha nwng. Hwnkhe nwng tabuk tam khlainai borokno bom hai nwng borokni facilities ba bahai khe nwng rwi mannai? Borti rok rwi da manno? Ang borti to rwmaya baksa no saka, baksa ano sao rang phirogwi di hwnwi. Hwnkhe je tabuk rang amount je phaimani, a rang tana pura pura sokya. Ang je phaikhe ang oro kisa. Mane a rang khe sabo na, nini logi tai sab tong? Ano je nai nai kun basui. Tam, tam, tam bumung. Tam bumung. Sonda, Sonda. Sonda. Boni yaktwi khe bwswk jora khorok bwswkni rang sok bai kha nini oro? Bini yaktwi je kagoj khlaimani abono sok bai kha. Total bwswk hisab kwrwi diba nongni? Ani yago kwlai khena 1 lakh 20. Hi student se? Student abo hisab no to 41. 41. Hinkhe bo nono bo khe bwswk khe rang na, mane per student no bwswk khe na? O jaga 20 khe, mane 20,000 rok. O jaga 15,000, o jaga 15,000. Oh. Hinkhe tabuk nwng abo hai khe bwswk rang manma kwlai kha? Ang total mankha 1 lakh 20. Tabuk nokni 41 hinkhe 20%, 20,000 hinkhe to prai nini aro kwbangma rang phaio. Ang maya ta abo ani borok abo khe sok bai kha. Hinkhe abo khe sabo narwk? Abo khe sabo narwk? Nwng to bwswk 1 lakh? Aro kagoj rwnai bo, borok narwk omswk 3000. Bo khe, bo bai khe nwng bahai khe sinilai? Bahai khe Obo sinimani hwnkha khe, ani bachwi, ang bo kisa kok sai tongo. Tabuk nini nwng je mahai khe aswk nai tongmani, tabuk nwng tam khlainai abo sana bo do kisa. Tam khlainai nwng je student aswk kwbangma student no borti ni bagwi to nwng nakha. Tabuk to borok borti maliya hwnkhe nwng tamo step naharnai? Ang step nanai ani mansa khe tang rang phiroknai. Baksa je Englishman no borti nai kha, nakha ma khlai. Hwnkhe bo nwng khlai man kham bwlasa? Others o ta, oriya, others. O, alka school o? Baksa borok private porino ang aswk se nakha hwnkhe to ang to 1 year phano ma tamo. Tabuk nwng srai srai sadi nini uklogo kebo mono nadi amtwi hairok kebo kunu todo tong. Nwng no nao. Ano bo swngkha hwnkha khe barang kwrwi kwrwi hin sakha, mane kwrwi kwrwi himang sao ano. Hwnkhe phadi kwrwi borok ba ang bo kisa jana khe himwi khlai rw 3000 rok khe ba bo bo kwrwi hinwi sao. Khe ba chamung maya bo tingna mungjago. Hwnkhe ba kisa khlai mano hwnwi ang bo. Hwnkhe tabuk nini hisabo je nini bachwi himani bumung je Sonda da tamo kamo bumung? Bo khe bwswk student no rwui bwswk rang narwkha, bo khe bwswk narwkha na? Abo oro hisab mungma to 4 lakhs ni borok le. 4 lakhs ni borok oro hisab. Hwnkhe nwng khe bwswk mankha? Ang 1 lakh 20. Hwnkhe tei bad baki khe sabo nakha hwnkhe? Borok nakha. Mane nwng khe aswk naiya hai khe? Ani oro ang hisab, jokhon to borok pay khlai din sabo ang jotono tongnai ang pay khlai borok ang bwswk mankha maya ang dorong hisab khlai tongnai. Tei borok songphuru ang sakha. Ayang 20,000 sobai kha, ang 6,000 sobai. Hwnkhe tabuk nwng mane rang jodi no nwng tabuk guardian rok rang kiphil rwdi hinwi sakhe, buphuru rang bahai khe kiphilnai se? Ang Friday rogo kiphil rwdi. Friday bisingo. Friday bisingo. Hwnkhe nwng tak bahai khe kiphilnai se abono? Ani nogo kisa tongo, hwnkhe ani pukuri rok tongo, hwnkhe ang abono de nui phiyogwi mano. School borti phaidi hinwi rok bo sao, abo chwngni. School rok nwng Hwnkhe TC, mane nwng to borti, nwng to borti se khlai maliya hwnkhe, bahai khe TC rok uthok rw mankhe? TC hwnkha khe jokhon te u second list o bung nokra tongmani. Hwnkhe to nangnai TC. Hwnkhe borok ano sao TC bung khna nai, hamni ano phone kha. Second list kok hwnkhe, hwnkhe borok abo second nokra bai. Emni khe joma da rwbai khe nwng rwma kha list rok? Baksa rwkha, baksa rwmaliya. Hwnkhe aborok list nwng joma se rwmaliya hwnkhe, abo list le bahai kok naisa? Abo last te kwlai khe borok sao, jeseban kisa naigradi khlai di hinwi sao ano. Suja suji kok no sao ang, borok ano sao, jeseban kisa khlai rwdi. Amai. Hwnkhe nwng to, mane, date dut se par wng thangbai khe hwnkhe, nwng to saimana nangmani bo to borti khai maliya hwnkhe nwng ba ang mali. Ang onek bar chesta khaikha. Haiphano, mane, abo ni to ta sao. Ang o phirokna onek bar chesta khaikha, phirogwi sanai. Tirkai ridi, abo main. Ang Khumpui Academy ni principal. Chini oro o class 11 o admission ni bagwi guardian rok prai no telephone khaio kwbang kwbang no, kaham khe sisukya. Ani mo Khumpui Academy ADC bai chalokjak, ADC administration ni kaisa higher secondary English medium school, residential. Oro o admission wngnani hwnkha khe online twi apply ma khlaikha. Tamle hinba Vidya Jyoti Schools 100 Mission ni bisingo ani mo eba ADC hapang bai chalokjak Khumpui Academy kaisa mo Vidya Jyoti ni under o khopjago. Boni bagwi 100 school o admission nai mannai je admission wngnani muchungnairok, borok online o ma khlainai, online ni log on khlainani hwnkhe www.vidyajyotischools.com oro ma thangnai. Borok kaitham school ni mung saiwi mano eba choose khlai mano, kaisa, kainwi, kaitham. O kaitham no borok apply khai mannai. Puila muchungmani, second muchungmani, tai third muchungmani school. Chwng council ni bagwi date rok School Education Department Secondary Education ni bwkhaktwi saklaijak kha. Website o je manma twino chini oro counseling wngnai, tai norok log on khlai kheno joto koktwma sinai. O khe sudu online simi da na offline bo tongo? Offline ni kutam lama kwrwi, online no, phiyaba oro sajak kwlaio ani school ni je madhyamik pass khlainairok, borokno admission khlaimani ulo jeswk ani oro bukcha achukthai tongo eba seat tongo, aswkno ang online ni bisingtwi khlainani. Kwtal je 11 o je bwswk quota tong abo joto total? Chwng oro bebakwi chini science tai arts stream o charchi eba 80 jora twi chwng narwgwi mano. Aswkno chwng narwknani saktharnai. Phiyaba chwng chini ADC haphangni rwng doptor tumung teacher nangma swk ri mankha hwnkhe, abono chwng kisaswk consider khaiwi room rok bobo hai khe man aswk rush wng tongkha bo mo Khumpui Academy o. Tiprasa amchaini tai Tiprasa TTAADC bai chalokjak school wng tongma ba, aphuru bo chwng chini rwng doptor bai salaiwi kok sa phainai tei. Merit wise da khaijaknai? Abo merit wise no wngnai, online jehetu wngma ba merit wise no wngjaknai. Oro kubuni alka social category ni aborok naijak glak, o merit wise no wngnai. Hwnkhe tai ani oro swrwng thangnai class 12 tai class 10 rokni bagwi bo saklaimung, borok kaham khe sisukya-ni bagwi, borok swrwngnairok simiya borokni buma buphano sirinani bagwi bo, hojak khai rinani bagwi bo. Compartmental mannairok borokni form fill up tini 27 July ni simi chengkha, abo 30 tarik July jora wngnai, abo late fee riyawi. Hwnkhe late fee riwi hwnkha hwnkhe salsa August jora wngano. Late fee hwnkha hwnkhe rang khongnwi sainwi ma rwnai late fee. Late fee wngyani horna nangya swkangno borokni swrwngnairokno eba cherairokno je compartmental mannai class 10 tai 12 borok school o phai jogajog khai phainani wngthun, borokni form fill up khainani wngthun. Tei waisa porikha riphinani bagwi. Tei tabuk tei kaisa haino kok kasui phaikha je thanai lai thangnai je salnwi saltham swkang admission no twiwi je rang najak tonglai hwnmani aboni school ni phasing twi bomo hai. Abo ang bo social media rogo nukha, hwnkhe nwng swngna naimani school ni reaction tamo? Social media rogo nukha obo hai, hwnkhe tumung o school o atwi borti wngnani bagwi rang chalai tongkha hwnkhe obo hai kese kereng wnglai tongkha hwnkhe abono to ang seleng mano no ma phunugo kha mane kaham yaphariya atwi bororokno khub selengma singsano samung abo. Phiyaba phataro tamo wnglai tong wngya, abo to ang nainani kokya, ang to ani raida twiwi education department jesa borok selection khai rohoro, list rohoro, aborok no ang borti khlai. School hoito kono selection wngya na, sudu education department no selection khai rohoro abo? He, abo education department no phaio, school ni ang kono selection. Kono selection kwrwi. Ta sara obo tabuk je, jehetu school ni bumung including thangkha, hwnkhe oborokno twiwi school ni bwkhaktwi kono FIR copy rok da khaijakha? Ang to khainani kokya, karon ano oro borti wngnani bagwi borok naiphaiya. A je rang chajaknai rok, ano borti de wng phaikha ba hinbo swng phaiya, borokni kunu reaction ano phunuk phaiya. Karon ani torof theke abo wngya ba ang nainani kokya bazaro tamo wnglai tongo. Na, tasara jehetu school ni bumung include wngkha, karon school ni bumung kaisa mung tongo. Kisu din age no onek kisu no subida bo manjakha. Sabo, sabo rang chajak chajakya. Borok to ano sapaiya. Borok tumung sapaikha ang kaise borokno ang sola poramorso rikha, norok tangwi rang chajak. Rang rinai rok bo tangwi riwi tong. Karon raida chaya twi je thanai, je rang rinai bini bo chaya no, je nanai to bini chaya no. Hwnkha hwnkhe obo hai khe ano kebo complain khaipinai kwrwi. Bazaro bulai toklai jai phano wng tongkha. Abo tong thangwi rwktharwi nainani kok ya. Jehetu ani school aro ang chaloknani bai se ang asol kok. Jehetu tabuk a borok abo hai khe rang nai tongo, hwnkhe administration ni hoite yak tongo hwnwi, yak tongwi mano hwnwi kok kasai tongo. Je jagao. Kasakha hwnkhe borok ani mungwi complain khai thung, proman ri thung. Ang rang de cha chaya, ani department cha de cha chaya, ADC administration cha de cha chaya. Tumung rikha ang hwnkhe aphuru ani against o kunu kok sajak kha hwnkhe ang bo kok pereknani, kok khuluknani bagwi ang tiyar tongnai. Jao paithak swngmung obo nwngnai je, jehetu aswk kok kai tongkha ba, school hoite kunu yapri sejaknai de oborokno twiwi? Yapri sejaknani twiwi ani staff rokno admission ni swkangno ang meeting khai sajak. Ani admission ni affairs o kunu teacher, kunu staff, mane o jaga jate kunu kok khnaya twi, even SMC committee ni bo abo ang sajak, jate kunu corner twi admission ni affairs o phaiya twi abo norok no nainai. SMC committee bo meeting khaijak. Hwnkhe aboni bero tumung kok silchai jagwi tongkha hwnkhe ani staff ni birudde abo obossoi abo ani naithai. Hwnkhe tei bad baki omo chwng hwnwi sao, chwng account ni dai rok kha hwnkhe boni rang nango, boni rang nango 1500 hwnwi sao kha, hwnkhe chwng 1500 dai rok bono Paytm tei dai rok bini mobile number tei Google Pay ta hwnkhe abo tei dai rok kha, hwnkhe bo a paimale chwngno phaidi norok school o chwrai twi phaidi hinwi phai kha, hwnkhe chwrai tubunai dera duru suru chwng gari twi phaikha, hwnkhe school o hapkha, hwnkhe habani bo chwng bru rokno hapnai, hwnkhe app o hapdi hinwi chwngno sai rwkha phone khlai, hwnkhe chwng master bai ticket number sanjakha, hwnkhe ticket number sajakma jaga o bo tamo hinkha, ang phai tongo, norok ani phone ta sakdi, nogo ticket number bo tabuk ang sadi hinwi sao, hwnkhe chwng a mote khe sakha master bai swngjak hwnkhe chini bwsarok chwngno rwui naikha, norok biyangni, norok oro school borti da khlai nokno, hwnkhe norok guardian rok hinwi chwngno ringwi twlangkha, hwnkhe chwng master no sakha. Bo master no samani o, master no norok tamo khe o jaga borti da khlai, hwnkhe sabo nokno khlai, hwnkhe si boni bumung swng saliya, hwnkhe norok ticket number da mankha, hwnkhe maya, hwnkhe ticket number maya khe norok no list da nongkhorkha, hwnkhe list naimani list bo kwrwi sa hinwi swng sakha, hwnkhe do norok ticket number nangwi ne a jaga o bo master bai malaini bumung tisai rwgra di. Hai aswk no bumung ta khoroksa kwbang hinwi sakha, guardian khoroksa kwbang hinwi sakha. Hwnkhe er pore o hwnkha hwnkhe borok sakha chwngno, Narayan no chwng swngkha, o chini rang nanai, a borokno chwng sakha, bo chwng omo hai omo hai tabuk chini bwsa se chwng tabuk o school o hama se chini bumung se kwrwi, hwnkhe chwng tamo khlainai ni. O kok samani bo hai hinwi sao, bo nokno chwng khwna rwano, nwng khwna phai phidi, norok o jaga khwna malai phidi. O kok sakha hwnkhe chwng wngkha. Chwng khwna malai phile nwng bai tamo khainai bo chini bumung chini nwng borti khlainai hinwi rang namani nwng borti khlai ta. O kok sakha ta. Hwnkha hwnkhe bo hwno norok khwna phaidi. Khwna phaidi hinwi phaibo o jaga tabuk headmaster kwrwi tini wngliya. Tei waisa phuru phaibo di o kok sao. Hwnkhe tabuk last o molo bai malaini phaimale tamo hinwi sakha. Borti bo maya bo saya mano bo saya 100% nono borti rwnai. Nono borti rwnai o kok sao. Ke twi tini oro phaimani, tamo ni bai phai? Chwng o jaga tini, o jaga tini phaimani khe chwng oroni sir bai malaina phaio, CM bai malaina phaio. Tabuk je rang norok je rang romani, o rang ronai bai tabuk tamo kok wngkha last? Rang ronai borok chwngno rang back khlai rwnai hinwi sao. Hwnkhe chwng rang manwi bo chwng bwsano chwng bo jaga se chwng to TC already kari baikha. Hwnkhe chwng bo jaga borti khlainai ba tabuk. Aboni bagwi chwng tabuk CM bai malaina phaikha ta sir bai. Malai malaikha? Malaiya. Phaiya ko malai khe ringnai hinwi, ai phaikha khe ringnai hinwi sao bini jaga. Nong ya, norok rang, rang nanai hinwi tamo? Narayan Debbarma. Bo saichung? Bo saichung. Khorok bwswk rang rok kha? Chini thani o hwnkhe chwng, bo ayang ni chini Bisram Monjokuli rai side ni hwnkhe chwng asto jona. Chini aro baksa 16,000, baksa 15,500, 6,000, amo khe najak. 1,12,000. Totally chini ang asto jona o. Tamo khai bo? Bo kuno khlaiya, mane chwngno borti khlai rimano hinwi saka, hwnkhe chwng bono abono hwnwi chini borok ba chwngno hai khlai glak hinwi chwng uansukgo hinwi chwng. Puila sini laimani le bai khe? Puila sini laimani hwnkha hwnkhe do chini ang borok, chini dolno chwng ta thokaijakmani a borokno. Hwnkha hwnkhe omo hai omo hai nong bwsano rwna ra tei khoroknwi rwgwi tongo hinwi saka hwnkhe chwng bo kaham kok sa abo hai hwnkhe do chwng kaham kok saya chwng rwnai. Chwngbo khali hwnkhe chwng phani nokha hwnkhe chwng bo jaga manai ba hwnkhe chwng rwnai hinwi chwng kari kha hwnkhe TC rok kari di hai kari di pura saka. Abo tabuk hwnkha hwnkhe pura kunu phan kwrwi bo kunu job se rimaliya. Borti bo khlaiya, a kagoj bo nokhorno chabwi tongo. Chini kagoj bo ulta pulta baksani mano baksani maya aphai tongmani bwsarok. Tabuk khe FIR da khaijak bini mung? FIR khe khlaiya bo chwng bono. Nok khe FIR khainai. Chwng adino bini chwng bono romkha, romani pore o bini bihik police twlangwi thangkha. Hwnkhe police twlangwi thangkha hwnkhe police tei hwnkhe bono thangkha. Nong tabuk paithago naharmung tamo san? Chini paithak naharmung hwnkhe tabuk ang khe naio ani bwsa school jete phano borti mana nangnai. Hwnkhe poriyalo bakhe bosor kaisa kwlai tongnai ba. Hwnkhe Narayono bo chwng jodi se school borti maliya hwnkha hwnkhe chwng sinaro je rang chanai, a borok chwng FIR khai. Abo to kaisa department ni kono dos kwrwi kok no. Te omo to je rang dos nanai bini no chaya tabuk. Te norok bo bahai khe bisas khainai rang norok thaba puisa? Chwng bono bisas khaimani hwnkhe bo khlai mano hwnwi sakha hwnkhe chwng waisa phano amtwi rok wngya ba khlai mano hwnwi sao. Hwnkhe khlai mano hwnkha hwnkhe chwng bono kaham swngjak. Jodi se nwng khlai maya hwnkha hwnkhe nwng tamo wngnai? Hwnkhe chini dol khoroksa hwnkha nwng jodi se borti khlai rimaya hwnkhe nono chwng rwnai majak. Amtwi rok kok ta sadi tamo norok ano bisas da nwng? Omo hai kok sakha. Kuchuk haphangni tabuk Narayan je rang nanai, bo bai gwdaljak tong hinwi chongwi tongmano. Gwdaljak tongmani chwng abole saimaliya, chwng khe bono simano chwng bo saichungno sina rang rwna o, chwng bai bo malai. Ya bai ta bini ukologo tei borok rok tongo abo chwng sai. Bai bono chwng khe sai. Bai ni bumung khe? Ani bumung sai. Puila phuru mane puila khai o tam singkamo bwrwini bumung. Sonja, Sonja. Sonja Debbarma ta bo ano bati nungo do. Bo chini Joynagar hamjwk phaio. Hwnkhe bo amtwini sao bachwi nwng school admission khaina de hinwi swngo ano. Hwnkhe ang bo hini ang khaiya hinwi sakha. Hwnkhe ang ani kuphurni bagwi ang puila phuru rasi tongkha, amtwi samni rok ya da form no kuya da, form sarok ya da. Form sarok phuru bo ang malaikha. Hwnkhe nini chwrai. Joto de tiki khani swngo ano, tiki ri ani sakha ta. Hwnkhe ani yakni borti khai di sao, hwnkhe ang khai ani sakha ta. Hwnkhe oro khe bo ano baba call khaikha, ani bwsa bwrwino ang oko gal school borti khai rikha. Khaimani bini dara no sao ani nogini ta. School borti khainani admission ani yakni khai di, bwrwi 20,000 rok amsa amsa najak bai kho, ang no bisi naiya. Kom nanai, bwswk nanani hinwi swngmani 9,000 ni sao bo, 9,000 rok borti khainani. Hostel soho hinwi sakha. Hwnkhe noni sinijak rok le tongmani hinmani o chwrani bumung sai chwrano phunugwi ri rwo. Tei o chwra no bo manai o chwra bo sao. PO dini sakamo. PO ani kumui ni sao a jaga ni PO. Ke chairman khe tamni sakamo bini, bo bo sinijak ni sao. Amtwi rok ni sata Narayan Debbarma. School committee bo bo tongo ni sao. Aphuru chwngno ta. Ke chwng sa saimaya bole. Ni to phano ang ma saka. Ke master no bo sinijak tongo. Nai kunu wana na nangya. Ani onek contact kwbangma ni sao. O master sinijak tongo hwnmani hwnkha khe norok bumung rok da sai da man? Chwng bumung rok no chwng sinijak ya ta se. School ni chairman bumung samani bo saya, chairman ni simi sao. Ang bumung bo swngkha, ang khe babo saya. No, ang so kona nangya, uro ang. Committee ni chairman hino, committee ni chairman. Committee ni chairman, khe PO bo bini kumui phu. Abo bono romwi kaisa karina nangnai ta, borok. Hwnkhe, amtwi wngnai kok wangnai khe ta. Norok. Chini bwsano chwng porina nangnai. Chwng chini bwsano sa poriya khe bono rang ma rwnai ta. Chwng ma sa poriya. Norokno o swkango je thana o borokno tubuwi rang baklainani hinwi rok je khnamani. Abo khe bom hai wnglai rang tabuk phano baklaiya ba tabuk phano rwo hinwi khnaya. 29 tarikh o date rwo. 29 tarikh o date. Tini borok kok tini tongo, tabuk tini tongo, tini thaio. Norokno to 29 tarikh o rang rwnai hinwi je gosimani. 29 tarikh jora o borok rang rwi manya hwnkhe abo bom hai wngnai aboni ulo. Aborok phano sajak. Naio. Ni, chwng desko bo mana naio. Bono chwng abo khare mesa. Norok tak oro boro phaijak? Hai, PO noro phaimani ta. Bo PO. CM ni ro. Hwnkhe tam sai CM? Maya. Maliya hinwi sao, takle bisa haino tongdi, khali rogo hwdi hinwi sao. Khali hinwi tei borok mansa takle mansa seat da, je kwbangma dai sibai kya. Hwnkhe khali porina hinwi bo borok. Borok ma sina sa. Ta eto singkhe bo tan manya kana khe bo ni bisa nogo thung tong sinai. Hwnkhe bo lasi jago. Khali khali khe sikla jora khe chwng hamjagwi phai porinani khe chwng khali nasingmaya taklai ni porina. Nwng tak nok tam nai? Chwng school body, chwng school body mana nangnai. Chwng school body mana nangnai. O rang chanai khe tamo khainai tabuk? Rang chanai no bo kwrak saja rwna nangnai. O bwrwi bai chwla no ta. O bwrwi bai chwla no. Norok bumung da saimana je norokni yago rang chanai bwrwi bai chwla hwnwi je tongo. Sonja bai narayo. Ang rwma kha Sonja ni yago rwo. Ang Sonja ni yago na. Bo jaga ni bro? Joynagar ni. Joynagar. Joynagar ya. Bo tongmani Bisram se Joynagar. Bini para kha. Norok kha borok no bahai khe bisas khlai rwkha, phatsa khlai. Mane cherwi naiya oi. Borok da phone khaiwi norok no admission wng phaidi hwn na, borok norok da admission wngnani bagwi phone khai. Borok ni loge tei kubun borok kwrwngjak bo tong, abo norok twi uansuk. Obo le saimanya ta, jora dui jona jora twi khe phunugo. Borok phunukma khai borok PO no phunugo. Tei chairman no phunugo, borok buku bai, borok buku bai sai ta, mane borok chwng nukma jora tei khe borok kwnwi nugo. Tei phano borok sata, ono rok de tong nang ni simon tong ni sao. Sam tei chwng phai ta. Hwnkhe je thangnai 29 tarigo borokno je thana o tubuwi kok salaimani yagulo, borokno bomo hai kok salaimani yagulo yakarwi rwjak kha. Ha, boti maya kha. O adino da? Ni tang yakar kha bo adino ang sai mari ya. Adino hwnkhe o kaisa, o kaisa slip siya da, aro ko kagoj siya da. Bomo hai slip silai adino. Adino no 42 jona bung tisa oi list khaiwi. O sa koni aro CM ni aro joma rw phainani hinwi. Borokni o aro ni party ni borok kaisa. Saboni yago rw? Sabo? Bumung khe maya ang bo. Bumung sai kwrwng bumung swngmani saya. Tamni bagwi CM ni sabo kagoj talang? Norok le siniya nukya oi bahai khe borokno bisas wngwi bahai khe srwk. Bumung sabo CM bai nongno malai rwna hwna. Bo tini tiro phaikha o jaga o. Norok bai tini ma malai. Suraj Debbarma boro bo tini norok bai tini ya aphuru ni bade norok bai ma da malai kha phai. Bo CM ni aro thai malai dini simi sai kai hoi tono hwnkhe. CM chwng tini phungo thangkha, sara ta somoi thangmani, ani aro 42 jona ni list sok phaikha, no ani office o phaidi, 12ta somoi. Sabo, sabo? Abo sir Purno Chandra sir sao. Hwnkhe er pore khe thar thangkha noro? Tabuk thaisingo 3ta somoi, sar 3ta rok thangkha chwng. Bono 12ta ni simi chwng naisingmang naisingmang sanno, hwnkhe thaising malaikha bo maliya ni sao chwngno admission se maliya. Sabo maya hinsa? Sir Purno Chandra sao. Hwnkhe? Aboni pore khe sir Chittaranjan ni aro malai dini sao bo. Ang le saimangra kha bini room o thangni bini bono swngwi di khe bono swngo kha. O sir khe sao, chwng bo tisi narwk manya. Chini no sik sikri khani sai horo chwngno. Hwnkhe chwng tabuk aroni ongkhari tabuk chwng o Narayan Debbarma bai Sonda Debbarma, Sonda Debbarma ni bagwi chwng tabuk thana thanglai sinai ta case rinani. Ready, sir. Start. Ready, one, two, three. Jotono no hambai, media kichingsong. Tini o sairik jorao kok thaisa thainwi no twi kok sanani bagwi norokno ma kobokha. Omo wngkha taklai room bisi 2022-23 o Khumpui Academy ni admission no twiwi chwng kwbangma yapri ma sekha. Puila khe omo twi tongmani. Bebagwi 120 to 130 bebak class o no admission ni bagwi provision tongmani. 120 to 130 no admission nana thangtani admission ni form khlaikha 6000 ni kwbang. Omono khnaui chini ADC haphangni executive committee ma uansuk laikha. Chini borok Khumpui Academy o porinani muchungjago. Para amchai bising bisingni bororok khatung khajaklai phaimani no nugwi chwng 1200 students joto class ni no admission nanani bagwi kaisa decision najakkha. Decision najakmani haino chwng 1200 swrwngnairokno admission nakha. Tai admission namani loge loge oro hakchal phainai kwrwi nukhung borok rok, buma bupha kwrwi rok, borok hostel tongmannani bagwi chwng yapri sekha. Rajya sorkarni thani, Tripura Rajya sorkarni thani chwng 340, 340 seat ni bagwi, hostel seat ni bagwi chwng koi hormani. Unofficially sawi mankha, siwi mankha, chwng je koimani bisingtwi joto borok ri manlakha hwnwi 250 hostel seat rwnai. O hostel seat ni je approval ni kagoj, official kagoj chwng tabuk naising tongo. Abo manmani yagulo chwng dakti dakti khlaino students admission hostel o admission chwng nanai. Oro ang kisa sanani muchungo, jotto le hakchal phainai rok hostel manya tangthung hwnwi chwng chini kaisa decision chwng najak tongo. Puila hakchal phainai rok Damchora, Khedachora, Kanchanpur, Chamonu, Longtrai Valley, Dholai District, Koilasohor, Gomoti, Korbuk, Omorpur, je hakchal hakchal phainairok Sabrum, aroni simi phainairok je swrwngnai admission nakha oro Khumpui Academy o, borokno poila hostel seat rwjaknai. Aboni yagulo hwnkhe chini gana ganini Teliamura, Khowai, tai himano Baijalbari, Asrambari, oro sodor area ni jotono no admission najaknai. Kha khlaio je hostel seat approval manano, aboni bisingtwi chwng borokno hostel o admission narinai. Abo dakti dakti no wngnani hinwi uansugo. Khumpui Academy Annex 1200 student kwtalno twi chwng thangnai 13 tarik July no chengjak. Jotono norok saimano, lukurok jotono sawi mano. Kaham kwrwng khlai admission wngnani bagwi belai belai khlai ang hambai yapharo guardian rokno, chini school ni headmaster, teachers, je phwrwngnai tongnai rokno jotono no hambai yapharo. Oro tei kaisa sathai khlaio je CBSE ni result wngkha, Khumpui Academy ni result belai kaham wngkha. Ang joto chini phwrwngnai, Khumpui Academy phwrwngnai joto teachers rokno, headmasters, tai oro je warden tongnai, superintendent tongnai, matron tongnai, jotono no borokno hambai yapharo. Tamoni borok aswk chubamani bisingtwi chini school ni result kaham wngmani bagwi. Tabuk kok hwnkhe Khumpui Academy o, o CBSE result ni yagulo class 11 o admission wngnani bagwi jotono chaitio khlai tongo. Hwnkhe Khumpui Academy wngkha Bidya Jyoti School. Tripura o 100 Bidya Jyoti School tongo, Khumpui Academy aboni bising kaisa Bidya Jyoti School. Omoni bagwi School Education Department, Government of Tripura ni simi kaisa notification rwjak kha, je bororok Bidya Jyoti School o admission nanai class 11 o, borok joto online o admission form fill up ma khlainai. Ani koimung joto je bororok Khumpui Academy o admission, class 11 o admission nanani bagwi chaitio tongnairokno koimung, borokni guardian rokno koimung hwnkhe website o thangwi, website rwjak kha, o wngkha bo tai bono advertisement o, o website o thangwi form fill up khlaikha hwnkhe aro Khumpui Academy o admission wngnani hin khlaikha khe norok Khumpui Academy o admission wngnani bagwi norok jora mananw, amo hai khlaino norok form fill up khlaidi. Oro arts tongo, science bo tongo. Aboni bagwi chini je student rok, je swrwngnai rok, borok thani ani kobokmung. Je raida twi jottoni bagwi singkha khe norokni bagwi o raida, aboni bagwi online form fill up khlaijadi. Paithago ang sanani muchungo je salsa swkang Khumpui Academy o admission no twiwi kaisa kesa kereng nokhor kha. Oro sathai khlaio, Khumpui Academy o omo hai tabukbo wngya kho je chaya raida romwi admission nanani kok kasaya. Je bororok chaya raida romwi kwbangma swrwngnairokno borok lama kororikha, aboni bagwi ADC administration dayi ya. Tamo hwnwi ba chwng je bororokno tabuk jora twi admission rwkha, abo hai kok se chwng khnaya kho, raida chaya twi admission romnani bagwi. Hwnkhe ani koimung je chwrairokni guardian rok borok raida chaya twi, raida chaya romwi admission nanani bagwi chaitiyok kha. Omo hai ta chaitiyok di. Omo hai chaitiyokmani chaya, chini dophani bagwibo chaya, chini bagwibo chaya, chini uansukmani chaya wngo. Lukurok ni thani chini koimung ADC haphangni wngwi thinango bo wngwi mano, chini oro 1200 seat ni besi chwng student wngya nawi manliya. Je bororokno chwng nakha, chwng kaham kwrwng khlaiwi raidani bisingo tabuk jora twi najakha, raida chayani bisingtwi chwng naya. Rang poisa riwi abohai khlaiwi lama chaya twi himna naimani chini dophani bagwi rungthoma kaisa chaya wngnai. Omo hai twi ta himjabaidi, ar je kese kereng khlainani bagwi naikha, abo chwng saimankha, oroni thana porjonto thanglaikha. Hwnkhe aboni simi, aboni bisingtwibo chwng saimankha sabo sabo oro involve tong. Je involve tongnairoknobo sanani muchungo, norok chini bororokno omo twi khlaiwi ta phemlokdi. ADC haphangni birudde, against e abo kaisa, tai hinwi bono conspiracy hinwi chwng uansugo. Omo hai conspiracy ta thung thung kebo, tamhinwi bo abo keboni bagwi, baithangni bagwi, je khlainairokni baithangni bagwi bo hamya, keboni bagwi hamya, dophao obo kaisa chaya rungthoma wngnai. Omo ang tini sahornani muchungo jotono chini dophani adongrokno. Hambai. Obono tei bwskango kuno, mane, department hoite kuno yapri sejaknai da? Mane, FIR rok kuno khaijaknai da? Chwng department no twiwi FIR khlainani hinwi tini tabuk sarik jora twi uansukjak ya. Phiya raidano naharkha hwnkhe raidani simi chwng lama yapri ma senai. Hwnkhe o raida twi senani hwnkhe chwng tam khlaiman, abono chwng uansuknai. Omo tabuk jora twi omono saklaimani. School o je admission no twi hwnkhe abo bo bo satro admission nai merit wise no abo to, hwnkhe school da decision na, na department da, education department da to decision roho abo? Oro kok khe hai se je school no decision nao, school o bo education department ni bisingo tongo, department no decision nao, department no decision nao, hwnkhe decision nao, aboni swkang to tai mano Khumpui Academy annex khlainani bagwi chini kunu wngkha tongmani ya, ang thaising saka, taklai abohai khlai nanani tongmani ya decision. Kintu nanani nangkha tamo wngwi 120, 130 vacancy fill up khlainani thangtani se 6000, hwnkhe 6000 student rok borok apply khlaikha, borokni aspiration, borokni hamjakmani o school no, o school no chajagwi khlaijakha, hwnkhe ba chwng abono twiwi na chini borokno chwng tabuk admission ma rwnai. Hwnkhe khe chwng kaisa abo tamhinai bono kaisa yapri ma selaikha chini bororokni khatungmani no naharwi. Lukurokni khuktwi eba guardian rokni khuktwi je o 42 jona student rok admission wngna phai rang chajago hinwi khnamani sa, aboni bepare le bomo hai khe sana muchung? Achara 42 student ni thinangni bagwi tamo sana muchung? Ang sanani muchungo hwnkhe taklai to oro 1200 student admission ni target, 1200 student wngkha, accordingly bench rok bo chwng hai khlai no ma pailaikha. Abo hai ya je additional student borti khlaikha khe chwng haino khlai mannai, kebo khai tai bono achukna jaga kwrwi rok tongnai chwng abo hai naiya. Kaisa no khlai mano je khali rogo hwnkhe borok phaiwi teisa admission nana khai nai mano, kintu taklai hwnkhe borok jodi kunu school o manya abo hai jodi wngwi no tongkha hwnkhe, kunu school o manmani tai jodi borokni safe kwrwi hwnkhe, borokni kwcham school o phano kiphil thangnani bagwi chwng aroni headmaster, aroni inspector school no sawi ri mano. Aswk jora twi chwng borokno chubai mano. Phiya borokni muchungma, muchungkha hwnkhe chwng chubai mano. Borok muchungya hwnkhe chwng chubai maya. Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. জীবনের ভাঙা গড়ায় আশা যেন না হারায়। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Exponent Consultancy लाए हैं Edu Milieu 2022, an education fair with a difference. 16th और 17th July, 2 से 8 बजे तक आएं Children's Park, Agartala. Entry free. যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Exponent Consultancy আয়োজিত oldest, trusted, biggest education fair, Edu Milieu 2022, North East এ 22 বছরের অভিজ্ঞতা সম্পন্ন an education fair with a difference। 16 ও 17ই জুলাই দুপুর 2টো থেকে রাত 8টা, Children's Park, Agartala, entry free। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Juhi, এতক্ষণে সময়।